Our God is everlasting God. Ọwọba tọ kpẹre. Sister Egui o, Egui, erha mwẹ wẹ de do sugar vbe isa wẹrẹ, ọ wẹ do 10 10 naira rre. I ma 10 naira ne ọ wẹ ya do sugar vbọ, I ma ne ọ wẹ ya do isa wẹrẹ. Sister Egui, ọmwa na bẹtẹ ọmwa na rhie. Ẹ to khian wẹ. Holy Ghost fire will destroy them. Ọ wa van ukpọn khian zaghi iran ya. Ọ wa van ukpọn khian zaghi iran ya. Okhuo gbuẹ, okhuo wa gbuẹ, ẹre ọ rhie evbare ye ọnurre. Wa kọ ẹvbo ni ẹre. Ọni mẹ. Bana ọbọ mwẹ iwinna egbe na mu. That really latest time. Eo, na gbegbe, eo, sexy babe. Ẹgbẹ. Ogotọ, your time. Iye mẹ. Wẹ wa khian dee, ọ wẹ wan ni kpọlọ vbene uwẹ ye, ọ wẹ a mu eba na wo ghe nọ, mẹ ye school sẹ na wẹ, hippopotamus, a tie emwa vbe. Mẹ a dobọ vbe treat yan mẹ, ẹ ne mita mita gha gbe uwẹ ne iyoko ni ghẹ, iyore ma nọ wọ wian tie. Ẹ tọ gie gba vbe ra, ne u yọ ọkpa ya dẹ ẹwaẹn. The fire of God will bring them down. Ọ wa van ukpọn khian va iran ya da. Holy Ghost ọ vbe gbe iran ba ẹre.